Imang jephur phano kubuyingya abo jotono saimano. Hai phano imangno tui bachi tongnani abono no hino langma. Imangno tui bachi tongnani belai ke kutuk. Ang uansukmani ah jorao nung ano khibi kwlang kwla khwnui. Phiya nung ano o jorao lama tungsa sachung khibi kwlang kha. Ang saimano nini bwkhani borok tongo. Nini bagui ang mungsaya. Hai phano tini ni hai salo nono belai ke miss khayo. Kok rwkha ang nono pok thanai kisa jora ridi nung hai wngnani tei kisa jora nangnai o jorao sachung sak kaisa tongnani no kaham nango. Kebono poito khai manliya o jora bwkhani kok kebono sanani muchungya sachung siring khe tongnani no muchungo.